Loke bo ta haña no ta loke bo ta mira. Lesa pa estudio di e siman aki Proverbionan 14, Daniel 7, 25, Marko 12, 30 i 31, Proverbionan 5, 3, Isaías 5, 20, Proverbionan 5, Mateo 20, 26 te 28. E muhé sabí ta traha su kas, ma esun bobo ta bash'é abou ku su mes man. Esun ku ta kana den rektitut ta teme Señor, ma esun ku ta pèrvèrso den su kamindanan ta despresi'é. Den e boka di e bobo tin un bara pa su lomba, ma lepnan di e sabínan lo perservá nan. Kaminda no tin buey, Stal ta keda limpi, ma dor di forsa di e buey tin gran abundansia. Un testigu fiel no ta gaña, ma un testigu falsu ta papia mentira. Un hasidó di bofon ta buska sabiduria i no ta hañ'é, ma konosementu ta fásil pa esun ku tin e komprondementu. Bandoná e presensia di un hende bobo, sino lo bo no diserní palabra di konosementu. Sabiduria di e prudente ta pa komprondé su kaminda, ma bobedat di e bobonan ta engaño. Hende bobo ta hasi bofon di piká, Ma e fabor di Dios ta biba meimei di e rektonan. E kurason konosé su mes amargura, i un deskonosí no ta kompartí den su goso. Kas di e malbado lo wòrdu destruí, ma tènt di un rekto lo floresé. Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, Ma su fin ta e kaminda di morto. Asta den harimentu kurason por tin doló, i goso por kaba na pena. Esun ku ta fiel den su kurason lo fada di su mes kamindanan, ma un bon hende lo keda satisfecho ku esun di dje. E hende simpel ta kere tur kos, ma un hòmber prudente ta wak bon unda e ta bai. Un hende sabí ta kouteloso i ta apartá su mes for di maldat, ma e bobo ta arogante i sin kuido. Un hende ku ta rabia lihé ta hasi koi bobo, i un hende ku mal intenshon ta wòrdu odiá. E simpelnan ta eredá lokura, ma e prudentenan ta koroná ku konosementu. E malbadonan lo bùig pa e bonnan, i e impionan lo bùig na e portanan di hende hustu. E pobernan ta wòrdu odiá asta dor di su mes bisiñanan, ma e rikunan tin hopi amigu. Esun ku despresiá su próhimo ta hasi piká, ma esun ku tin miserikòrdia di e pobernan ta felis. Esun ku ta plania maldat no ta kana dual, ma lo tin miserikòrdia i bèrdat pa esun ku ta plania bondat. Den tur trabou tin ganashi, ma djis papia ku boka so ta kondusí na pobresa. Korona di e sabinan ta nan rikesa, ma bobedat di e bobonan ta lokura. Un testigu berdadero ta salba bidanan. Ma esun ku papia mentira ta traisionero. Den e temor di Señor tin konfiansa fuerte, i su yunan lo tin un lugá di refugio. E temor di Señor ta un fuente di bida pa evitá trampanan di morto. Un poblashon grandi ta gloria di un rei, ma skarsedat di hende Ta ruina di un prens. Esun ku ta rabia lihé tin gran komprendementu, ma esun ku ta rabia lihé ta halsa bobedat. Un kurason trankil ta bida pa e kurpa, ma envidia ta putrimentu di e wesu. Esun ku oprimí e pober ta insultá esun ku a trah'é, ma esun ku tin miserikòrdia di esun den nesesidat ta honr'é. E malbado ta keda bentá abou den su maldat, ma e hustu tin refugio na ora di su morto. Sabiduria ta reposá den kurason di esun ku tin komprendimentu, i asta entre e bobonan e ta hasi su mes konosí. Hustisia ta halsa un nashon, ma piká ta un bèrgwensa pa kualkier nashon. Rei tin delisia den un sirbidó sabí, ma su rabia ta kontra esun ku ta kousa bèrgwensa. E lo papia kontra di e Altísimo, i e lo persiguí e santunan di e Altísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempu i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan, mitar di un tempu. Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, ku henter bo alma, ku henter bo mente i ku tur bo forsa. E di dos ta esaki, Stima bo próhimo manera bo mes. No tin ningun mandamentu mas grandi ku esakinan. Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon i loke ta bon malu, loke ta skuridat lus i loke ta lus skuridat, i loke ta dushi marga. E wowo di Señor ta tur kaminda, vigilando malu i bon. Un kontesta suave ta kita rabia, ma un palabra skèrpi ta lanta rabia. Lenga di e sabínan ta usa konosementu korektamente, ma boka di e bobonan ta brota lokura. E wowo di Señor ta tur kaminda, vigilando malu i bon. Un lenga suave ta un palu di bida, ma perversidat den dje ta kibra e spiritu. Un bobo ta despresiá disiplina di su tata, ma esun ku ta aseptá reprendimentu ta prudente. Den kas di e hustu tin hopi rikesa, ma den ganashi di e malbado tin problema. Lepnan di e sabínan ta plama konosementu, Ma kurason di e bobonan no ta hasi asina. Sakrifisio di e malbadonan ta un abominashon pa Señor, ma orashon di e rektonan ta su delisia. Kaminda di e malbado ta un abominashon pa Señor, ma e ta stima esun ku ta sigui hustisia. Disiplina severo ta pa esun ku ta bandoná e kaminda. Esun ku ta odia reprendimentu lo muri. Seul i Abadon ta dilanti di Señor, kuantu mas e kurasonnan di hende! Un hasidó di bofon no ta stima esun ku reprendé, ni e lo no bai serka e sabínan. Un kurason alegre ta hasi kara kontentu, ma ora ku e kurason ta tristu, e spiritu ta kibrá. Kurason di esun ku tin komprendementu ta buska konosementu, ma boka di e bobo ta alimentá su mes ku lokura. Tur e dianan di esun ku ta afligí ta malu, ma esun di kurason kontentu semper tin fiesta. Mihó djis un tiki ku e temor di Señor ku gran tesoro i problema huntu kuné. Mihó un tayó di berdura kaminda tin amor ku un toro guardá i odio huntu kuné. Un hende ku ta rabia lihé ta lanta pleitu, ma esun ku no ta rabia lihé ta kalma pleitu. Kaminda di e flohonan ta manera un trankera di sumpia, ma bereha di e rektonan ta un kaminda grandi. Un yu hòmber sabí ta hasi su tata kontentu, ma un hòmber bobo ta despresiá su mama. Bobedat ta alegria pa esun ku ta falta komprendimentu, ma un hende di komprendimentu ta kana den rektitut. Pa falta di konosementu plannan ta frakasá, ma ku hopi konsehero nan ta wòrdu lográ. Un hende tin alegria ora ku e duna un bon kontesta, i ki bon ta un palabra duná na ora! E berehanan di bida ta subi bai ariba pa esun sabí, asina ku e por keda leu for di Seul abou. Señor lo destruí kas di e orguyosonan, ma e lo establesé fronteranan di e biudanan. Plannan di e maldat ta un abominashon pa Señor, ma palabranan agradabel ta puru. Esun ku ta haragan pa ganashi ta tormentá su mes kas, ma esun ku ta odia plaka pasá bou di mesa lo biba. Kurason di e hustunan ta studia bon kon pa kontestá, ma for di boka di e malbadonan ta brota maldat. Señor ta leu for di e malbadonan, ma ma E ta tende orashon di e hustunan. Wowo ku ta bria ta alegrá kurason, bon notisia ta hasi wesunan salú. Orea ku skucha reprendimentu di bida lo biba meimei di e sabínan. Esun ku neglishá disiplina ta despresiá su mes alma, ma esun ku skucha reprendimentu ta atkerí komprendimentu. E temor di Señor ta instrukshon pa sabiduria, i promé ku onor ta bini humildat. Entre boso no ta asina, ma ken ku kier bira grandi entre boso lo ta boso sirbidó, i ken ku kier ta esun di promé entre boso lo ta boso esklabo. Meskos ku e Yu di hende no a bin pa wòrdu sirbí, ma pa sirbi i pa duna su bida komo preis di reskate pa hopi. E versíkulo di memoria, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Proverbionan 14, 12. Manera Pablo a bisa, Nos ta wak dor di un glas skur asina, 1 Korintionan 13, 12. Pasobra nos ta mira den un spil skur asina, ma e ora ei nos lo mir'é kara a kara. Awor mi konos'é pa un parti, ma e ora ei lo mi konos'é kompletamente, meskos ku ami tambe a wòrdu konosé kompletamente. Nos ta mira asina tiki i loke ku nos ta mira semper ta bin filtrá dor di nos mente. Nos wowonan i oreanan, tur nos sentidonan den realidat ta duna nos un bista smal di loke realmente tin parti pafó. Nos por ta engañá tambe. No solamente over di e mundu eksterno, pero over di nos mes tambe. Nos soñonan, nos vishonnan i nos opinionnan por duna nos imágennan desformá over di kiko nos realmente ta i di tur e desepshonnan, esei por ta realmente esun pió. Kiko nos lo hasi anto pa protehá nos mes for di e desepshonnan ei? Proverbionan ta proveé nos ku konseho básiko, nos no mester konfia nos mes manera e bobo ta hasi. Nèt kontrali, nos mester konfia Dios ku ta kontrolá e kurso di eventonan, hasta ora ku ta parse ku tur kos ta bai robes. Djis kòrtiku, nos mester biba pa fe i no djis pa bista, pasobra nos bista por ta ekstremadamente engañoso, mustrando solamente un porshon chikitu di loke ku ta real, e ora ei mas pió, desformando e poko ku e mustra nos.